Хӑмла пахчинче те халӗ ӗҫ вӗрет. Етӗрне, Вӑрмар, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсем симӗс ылтӑнпа ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра ку культурӑна 121 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Ҫакӑ Мускаври Лужники комплексри 120 футбол уйӗн лаптӑкӗпе танлашать. Паянхи куна хӑмлана 45 гектар ҫинче татнӑ. 79 тонна пухса илнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, хуҫалӑхсен кӑҫал 200 тонна яхӑн симӗс ылтӑн илмелле. Хальлӗхе тухӑҫ савӑнтарать, гектартан 18 центнер майлӑ тухса пырать. Хуҫалӑхсенче ҫанталӑк япӑхланнине те пӑхмаҫҫӗ. Ҫумӑр айӗнче хӑмла тытаҫҫӗ. Ҫакна хамӑр та курса ӗнентӗмӗр. Кӗске вӑхӑтра пухса илмелле. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ хӑмлаҫӑсем. Кӗтеснер ялӗ ҫывӑхӗнчи хӑмла пахчинче хӗрӳ вӑхӑт. Ӑмӑр-и е ҫумӑр ҫӑвать, агроресурсы хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем ҫанталӑка пӑхмасӑрах хӑмла татаҫҫӗ. Авӑр хыҫҫӑн авӑр трактор ҫине ӳкет. Хӑмлана вӑхӑтра татни вырӑнлӑ. Пулса ҫитсен 20 кун хушшинче пухса илмелле. Унсӑрӑн унӑн пахалӑхӗ пӗтет. Ҫуркунне-ҫулла ӗҫлени вара сая каять. Ҫӑмӑр-и, юр-и, пирӗн ҫав хӑмлана, ӳстернӗ хӑмлана пуҫтарса кӗмелле. Эпир ҫампа ҫанталӑка пӑхмасӑрах ҫӗр ҫинче ҫакӑнта ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Кӑнтӑрлана кӗретпӗр ҫав. Кӑнтӑрлана кӗнӗ вӑхӑтра эпир хамӑр ҫинчи япаласене улӑштарса тухатпӑр пӗр сехет хушшинче апат ҫиме кӗнӗ вӑхӑтра. Пире плащсене, мӗнсене, перчатка мӗн таранах пире мӗн хуҫасем параҫҫӗ ӗҫлеттерекен ҫынсем. Калӑшсем те, мӗнсем те, инструментсем те пирӗн веҫ хамӑртан мар. Хуҫалӑхра Истринский, Подвязный, ир пулакан Московский сортсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Симӗс ылтӑна 36 гектар ҫинче пухса илмелле. Хӑмла пахчи тӗрлӗ ялта вырнаҫнӑ. Пиллӗкӗшӗ вара Кӗтеснерте. Пирӗн хӑмла паракан участоксем пиллӗк плантаци. Ку тӑваттӑмӗш патне ҫитрӗмӗр. Чи малтан эпир ир пулакан хӑмласене пуҫтаратпӑр. Унтан пиҫсе пынӑ, ӳссе пынӑ хытнӑ ҫемӗн вара кунта ҫитрӗмӗр. Килте ман ачасем, эп хулана тухса каяймас. Мана пӗр енчен аван та ӗҫӗ хамӑр ялтах пулни. Унта-кунта района кайса ҫӳремелле мар. Ӗҫӗ ҫумрах. Кунне хамӑр ӗҫе килсе тӑватпӑр та каҫхи ӗҫе пахчаринех тӑватпӑр эпир. Унта та ӗҫлесе ӗлкӗретпӗр, кунта та ӗҫлесе ӗлкӗретпӗр. Республикӑра хӑмла пахчисен лаптӑкне ҫулсерен ӳстерсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал 12% пысӑклатнӑ. Ҫитес ҫул хӑмлаҫӑсен тата та нумайрах ӗҫ пулӗ. 2025-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енре симӗс ылтӑн 500 гектар ҫинче ҫитӗнмелле. Ҫапла тӗллев лартнӑ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев аграрисен умне. Агроресурсы хуҫалӑхра та ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тӑватӑ гектар ҫинче икӗ пахча тӑвасшӑн. Паллах, тӑкакланма тивет. Паян пасарта пӗр бетон юпа хакӗ 12 000 тенкӗрен пуҫланать. Пӗр лаптӑк валли вара 198 штук кирлӗ. Кӗтеснерсене ҫак пӑшӑрхантармасть. Симӗс ылтӑнпа ӗҫлесен хуҫалӑхсенче республикӑра субсиди параҫҫӗ. Техника туянсан, плантацисем йӗркелесен тӑкакӑн 40-50 процентне саплаштараҫҫӗ. Татнӑ хӑмлана вара типӗтме леҫеҫҫӗ. Ман тележкӑна кунта пӗр тонна ытларах кӗрет. Кунне вунӑ рейс тӑватпӑр, ҫумӑрта ӗҫлетпӗр, тоже хӗвелте те ӗҫлетпӗр. Ҫумӑртан хӑрамастпӑр. Хӑмла типӗтмелли пӳлӗмре те ларса тӑма вӑхӑт ҫук. Кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Конвейер пӗрре те чарӑнмалла мар, хӑмла авӑрне ҫакса ӗлкӗрмелле. Ӗҫӗ хӑйӗн йӗркипе пырать пирӗн. Пӗрисем ӗнтӗ вӗсем авӑрисем кӗрсе каҫҫӗ тесе тӑраҫҫӗ, теприсем ҫав мӗнсене хӑмла мӗнесене, тураттисене йӑтса тӑратпӑр, таса пултӑр тесе продукци таса пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Кайран ӗнтӗ вара продукцине типтерлесе сушилкӑна яратпӑр вӗсене. Унта вӑл пирӗн типӗтсе тухаҫҫӗ вӗсене. Кунӗпе хура ҫинче тӑмалла, ҫӑмӑл мар. Апла пулин те хӑмлаҫӑсем ӳпкелешмеҫҫӗ. Ултӑ теҫетке урлӑ каҫнӑ Татьяна Андреева 16 ҫул хӑмла типӗтме ҫӳрет. Кӑштах йывӑр пуль те, ну, халӑхпа пӗрле чунтан юратса ӗҫлесессӗн ӗҫ яланах ҫӑмӑл туйӑнать. Типӗчкӗч пӗр чарӑнми ӗҫлет. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра шӗшкӗне ытларах типӗтмелле. Хӑмла питӗ типпине пӗлес пулсан, хӑмлине илес пулать ҫакӑнтан, хамӑра хамӑр анализ тума. И ҫакӑн стержене ачами хуҫӑлмалла, пӗр туртӑнса тумалла мар. Ӑна питӗ лайӑх типнӗ халь. Ӑппи лайӑх хуҫлать. Хуҫалӑхӑн ку участокӗнче ҫеҫ кунне вӑтамран 500 килограмм типӗ хӑмла туса илеҫҫӗ. Хатӗр тухӑҫа малалла пӗрчӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енре туса илекен хӑмлана паян Раҫҫейри 70 завод туянать.